Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatizatunal kurama. Nakhussu bidzikrihim habibana wa sayyidana Hadratal Habib Ja'far bin Ali Al-Haddad. Saya muliakan dan saya cintai. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib Agil Assegaf, saya muliakan dan saya cintai. Dan seluruh guru-guru, para pengasuh pondok pesantren yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Yang mulia Kiai Haji Masro'i, beliau selaku Ketua Rais Syuriah NU Kayong Utara yang hadir di tengah-tengah kita, juga saya taati. Yang mulia Kiai Haji Musleh Muallim, Yang mulia Kiai Haji Abdurrahman Yasin, dan juga tidak lupa beliau yang mulia Doktorandus Kiai Haji Satukihuddin, dan juga yang mulia Kiai Haji Hadiri, Kiai Abdurrahman, dan seluruh para kiai. Mohon maaf tidak bisa saya sebut satu per satu. Namun meskipun tidak saya sebut wahidan ba'da wahid, sedikit pun tidak mengurangi ta'zim dan hormat saya secara pribadi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Secara istimewa, Doktorandus Kiai Haji Muhammad Faisal Maksum, selaku sahibul manzil wa sahibud dakwah, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, saya hormati, saya ta'zimi. Al-Umara beserta seluruh jajaran aparatur negara yang hadir, Wakil Bupati yang dalam hal ini hadir, Kadispora yang saya taati dan saya muliakan, Ketua DPR Bapak Febriadi, Bapak Dandim, Kepala Kantor Pengadilan Agama, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Kepala Desa, dan seluruh aparatur negara yang hadir, saya taati dan saya banggakan. Hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, mudah-mudahan semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan ridhonya. Mari kita awali perjumpaan kita dengan syukur bitalaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil, Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan taufik, hidayah, ma'unah, inayah, saya yakin bersamaan dengan ridha Allah, pada malam hari ini kita disatukan di tempat ini dalam keadaan sehat jasmani rohani, dalam keadaan taat kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita berkumpul, kita bermuwajahah, bukan cuma di dunia, tapi sampai ke akhirat kita tetap disatupadukan di jannatil ma'wa, di surganya Allah. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan Baginda Nabi Agung, Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan berkat salawat tersebut, kita termasuk kelompok umat yang mendapatkan syafaat. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin. Allahumma amin. Pada kesempatan malam ini, saya kedua kalinya hadir di Ketapang, Kayung. Ramadan tahun lalu saya ke sini, insya Allah sebagian ini ada yang hadir juga, betul? Tahun lalu bertemu, pada malam hari ini kita bertemu kembali, itu artinya Anda belum mati. Karena kalau sampeyan mati, pasti malam ini tidak berjumpa lagi. Saya doakan mudah-mudahan panjang umur. Saya doakan rizkinya tambah dan barokah. Mudah-mudahan bisa ziarah ke Makkah wal Madinah. Yang punya masalah diangkat masalahnya oleh Allah. Yang punya hutang cepat terbayarkan hutangnya. Wah, ini paling nyaring aminnya ini. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang selamat dunia akhirat. Amin. Jalan-jalan ke Pasar Sampang, tidak lupa membawa ketan. Dua kali saya ke Ketapang, masyarakatnya cantik-cantik dan tampan-tampan. Beli pisau di Pasar Sampang, cari rumput dapat ilalang. Kedua kalinya saya nyampe Ketapang, tapi masih belum dapat janda pirang. Mudah-mudahan malam ini meskipun gak pirang, yang penting janda lah. Yang penting mau, yang penting perempuan gitu. Daripada cari yang... Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Malam ini adalah acara haul. Haul itu maknanya banyak. Ada haul mempunyai makna tempat sekitar, mengacu kepada firman Allah, "Alladzi barakna haulah." Ada haul mempunyai makna tempat menghindar. Sesuai dengan zikir yang kita baca, "La haula wala quwwata illa billah." La haula, tidak ada tempat menghindar dari maksiat, wala quwwata, dan tidak ada daya untuk melakukan taat, illa billah, kecuali kekuatan dari Gusti Allah. Yang nomor tiga, haul itu mempunyai makna 1 tahun. Makanya dalam bab zakat, kalau punya emas 1 nisab dan 1 haul, ma ma'nal haul? Al-haul itu satu putaran, yaitu 1 tahun. Makanya orang mati yang sudah 1 tahun itu haul yang pertama. Kalau sudah 19 tahun, berarti haul yang ke-19 kalinya. Ini kiai sudah 19 tahun, nggih, kiai. Nah, ada satu kitab namanya Bughyatul Mustarsyidin. Di dalam kitab tersebut kita diajari oleh ulama bagaimana niat kita mendoakan orang yang mati. Ternyata dalam kitab Bughyah, kita mendoakan orang mati itu ada empat niat. Niatnya enggak sama. Ada yang berniat litadzkirah wa tabsyirah, littabarruk wa tawassul. Dari empat ini dibagi menjadi dua. Tadzkirah, tabsyirah yang pertama, Yang kedua, tabarruk wat tawassul. Empat ini yang akan kami sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kenapa kok niatnya ada empat dan digolongkan menjadi dua secara garis besar? Karena manusia itu ada tingkatannya. Manusia menghadap Allah, manusia mati, itu derajatnya berbeda-beda. Makanya dalam mendoakan atau membaca khususon, kadang-kadang kita menemukan kalimat, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Nah, ini gak sama. "Ala annallaha an yaghfira lahum," mudah-mudahan yang mati diampuni dosanya oleh Gusti. "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Bukan memohonkan ampun, bukan dosanya diampuni. "Wa yu'li darajatihim," agar derajatnya diangkat makin tinggi di sisi. Surga itu ada tujuh, tapi tingkatannya ada 6.666. Dari derajat satu ke derajat yang lebih tinggi, masira bainas sama'i wal ard, perjalanan antara langit dan bumi. Makin didoakan, makin tinggi. Makin didoakan, makin tinggi. Makin didoakan, makin tinggi. Dan yang ketiga, "Wa yu'idu alaina min barakatihim," dikembalikan kepada kita barokahnya. Ini gak sama. Ada orang haul memohonkan ampun orang yang wafat karena yang wafat memang punya dosa. Yang kedua, bukan untuk memohonkan ampun, tapi untuk mengangkat derajat. Yang mati gak punya dosa. Makanya ketika dihauli bukan menghapus dosa, tapi mengangkat derajatnya di sisi Allah. Yang nomor tiga, bukan untuk mengangkat derajat, di surga sudah paling tinggi tempatnya, kok dihauli? "Wa yu'idu alaina min barakatihim," agar mengalir barokahnya kepada kita. Makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kan ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad kita bacakan khususon, kita kirimi pahala. Loh, kenapa kok Nabi Muhammad kita hauli? Jawabannya bukan untuk memohonkan ampun, Nabi Muhammad maksum dari dosa. Bukan untuk meninggikan derajat, tidak ada tempat yang lebih tinggi dari tempatnya Nabi Muhammad. Kenapa kita bacakan Fatihah? "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Kita harapkan barokahnya mengalir kepada kita. Makanya sebelum acara kadang-kadang, "Mari kita kirim Fatihah kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tapi kadang ada yang sampai kelewat batas. Fatihah yang pertama kita kirimkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sekalian dikhusus sama orang NU kadang-kadang. Ini kata orang Maduranya telambas atau terlibat. Talèbât. Jadi, ngosos ya ngosos, kèng mon Pangèran jhâ' khosos. Paham, paham, ngghi? Ini campuran, ada Madura ada, ngghi? Banyak, ta' campur mowana rèya macem-macem. Madura. Padâ sè neggu' mik, rè mon sè coklat jâ Madura. Iyâ, kan celleng, rè. Padâ celleng, ta' paham ka celleng, Ka'. Sè celleng rè sè anga'. Mon potton sampè' cè' potton ro bânnè karo anga', bulâ. Berarti kalau orang Madura dianggap yang coklat seperti yang ceramah ini Madura, yang perempuan bukan orang Madura, kok putih-putih? Ini mukanya putih, lehernya hitam. Bukan yang ini, yang itu. Pokoknya pentong bân sandal kemarin kok. Tapi enggak, yang mukanya putih, lehernya hitam itu orang Bangkalan. Kalau yang asli Ketapang enggak ada itu, enggak ada. Yang mukanya putih, leher hitam enggak ada. Hitam semua. Tapi enggak, kali ini yang hadir putih semua. Amin. Berkat barokahnya skincare. Diberkati skincare sehingga sekarang semuanya itu bisa putih. Yang kaya putih, yang susah putih, yang miskin putih. Kok yang miskin bisa putih? Ada mekar. Jadi mudah-mudahan kita ini meskipun berbeda-beda, tapi kita ini bersaudara disatukan oleh kalimat la ilaha illallah. Betul? Kita berbeda-beda tapi satu tujuan, Bhinneka Tunggal Ika. Kita beda-beda tapi kita satu saudara. Baik yang Melayu, baik yang Dayak, baik yang Madura, kita sama. Kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak penting perbedaan itu, Karena memang perbedaan harus ada untuk melengkapi. Rumah itu terbangun karena unsur berbeda. Kalau sama, tidak akan menjadi rumah. Betul. Al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudmanun najah. Kalau bersatu, kita akan teguh. Dan ketika kita sudah bersatu, maka kita akan mencapai sebuah kesuksesan. Makanya jaga persatuan ini meskipun kita berbeda. Indonesia itu 1340 suku, lain betisnya. Jadi kita itu memang beda-beda. Ada yang Dayak, ada yang Sunda, ada yang Madura, ada yang Jawa. Dan beda-beda. Bahasanya beda-beda. Jangankan yang Jawa dengan yang Sunda, jangankan Sunda dengan yang Melayu, Madura dengan Madura, sama-sama Madura itu beda. Beda. Madura yang ini, ini Madura Bangkalan. Ini Madura, yang ini Madura negeri, ini Madura swasta. Sama-sama Madura, tapi bahasanya beda. Yang Kalimantan Pontianak kalau jalan, tembok. Di Madura kalau tembok, dinding. Makanya hebatnya orang Kalimantan itu bisa jalan di dinding. Karena jalan-jalan di tembok. Yang Kalimantan Selatan beda lagi. Kata orang Madura, rojek. Kalimantan Selatan, pencok. Madura yang ada di Bawean, mancok. Bayangkan kalau orang Bawean hadir ke Madura, "Buk, mellè mancok duwâ'." Hah, orang Madura, "Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng èko. Marè ècampor bân calathong apa èko." Tapi Jawa beda lagi. Makanya tadi saya di Sungai Melayu cerita, kalau orang asli Jawa nikah sama asli Madura, kiamat itu. Yang Jawa gak tahu Madura, yang Madura gak tahu Jawa. Yang laki-lakinya malam pertama bilang yang orang Jawa sama istrinya, "Dik, dicekel, Dik, dicekel." Kata orang Jawa, "Dicekel, pegangakan. Tolong dipegang." HP maksudnya, HP, jangan pentong bân, Bapak, gitu. "Dik, dicekel, dicekel." Lo, Madura dicekel ya, Dik, ngene. Mantulik mati ya sè lakè. Dan kata yang laki-laki, cekel itu suruh tolong pegangakan. Yang perempuan karena masih muda, tidak mau hamil muda, bilang sama yang laki-laki. Karena orang Madura kalau biar tidak hamil masuk KB biasanya. Dia bilang, "Mas, masuk KB." Kata yang dari Jawa, "Iya, Dik, masuk KB." Jawa masuk KB, ya kembar. Adâ' cècèrra sakalè. Masuk. Apa ghellâ' kakè la jâ' ro'-noro' ra. La berkat jâ' bâkakan kakè tawat. Jadi, kita memang harus berbeda. Berbeda itu bukan berarti harus bermusuhan, tapi berbeda itu harus saling melengkapi. Betul? Oleh karena itu, mudah-mudahan kita bersatu di tempat ini, bersatu nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis. Ada dua. Ada jenis dua orang, satu kelompok am atau kelompok awam. Ini kita-kita yang hadir. Mohon maaf, kita ini yang ini. Kalau yang ini bukan kita, gak masuk kita. Ini khos ini. Ini masuk istimewa. Kalau yang ini, ini masuk awam. Saya bukan kiai, juga bukan putra kiai. Saya anak TNI, Tani Asli Indonesia. Ya, sampean nggak percaya. Kalau dibilang saya anaknya petani, nggak akan percaya. Karena muka saya mirip orang Arab. Jadi, ngampentong bân dhibi' kok kemarin. Ya, acerrèng dhâggi' èkabin bi' kok akè. Jadi, kalau yang mati itu adalah kelompok am, kelompok awam, kelompoknya kita, maka ziarah kepada orang yang mati dari kalangan awam ini, menghauli, kalau yang dihauli itu orang awam atau kelompok kita, maka niatnya yang pertama litadzkirah, yang kedua litabsyirah. Tadzkirah, tabsyirah. Diingat. Jadi nanti pulang sampean sudah hafal dua. Tadzkirah, tabsyirah. Artinya, tak tahu jâ' tok sè hafal. Yang penting hafal dulu. Tadzkirah sama tabsyirah. Apa tadzkirah itu? Dengan hadir kepada orang yang meninggal dunia, dengan ziarah kubur, maka diharapkan kita akan mengingat bahwa kita juga akan mati. Makanya Rasul, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, ala fazuruha, Dulu saya melarang sampeyan untuk ziarah kubur. Ala fazuruha. Sekarang ziarahlah, ziarahlah. Karena ziarah kubur itu tudzakkirul maut. Bisa menjadikan kita ingat bahwa kita akan mati. Jadi, dengan melihat mayat, maka kita akan ingat bahwa kita ini akan mati, hanya menunggu waktu. Betul? Dengan melihat orang yang mati, ada faidah yang kembali. Saya akan mati persis sebagaimana mayat ini mati. Yang hadir, semua akan mati. Dengan rahmat Allah, jadwal kita tidak ditentukan. Siapa yang mati duluan, nggak ada yang tahu. Apakah yang sehat, apakah yang sakit? Tapi kata ulama, "Kam min sahihin mata bi ghairi illatin, wa kam min alilin asha hinam minad dahr." Ada orang sakit parah, ditunggu-tunggu, gak mati-mati. Ada. Ada orang nggak punya penyakit, mati. Dia malam harinya masih ke pengajian, seperti Kholil Yasin. 2 hari di Pontianak, 2 hari ke Ketapang Kayung, suaranya masih keras, suaranya masih menggelegar, sehat, gak punya penyakit. Pulang dari Ketapang ke Madura, gak mati-mati. Dâ' remma sè cocok, engko' matè kaadâ', dâ' iyâ. Arame ta' ècekkel toron di mobil ghellâ'. Kadang-kadang masih pengajian, kadang-kadang masih ke pasar. Jam 7 pagi speaker berbunyi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tetangga berduyun-duyun, "Sakit apa suaminya?" "Suami saya nggak sakit, Mbak." "Loh, kok mati?" "Beneran nggak sakit, wong tadi malam masih hidup." Loh, yang mati subuh. Iyâ kan malem ghi' odi', Bu. Oh, arè alumni Al Zaitun ngaradina arè. Kata istrinya, "Bahkan tadi malam hidup dua kali." Allahumma sholli ala Muhammad. Matinya pasti mati lah, waktunya gak ada yang tahu. Apakah yang hadir yang ada di bawah ini mati duluan? Saya yang belakangan. Atau sebaliknya, Kholil Yasin yang mati belakangan. Tapi mudah-mudahan sama-sama panjang umur, amin. Untuk yang hadir ini saya doakan mudah-mudahan gak mati-mati. Apa kelakuan, ayu? Mudah-mudahan mati ala husnil khatimah. Amin. Mudah-mudahan ketika kita kembali kepada Allah, kita mati dalam keadaan membawa iman dan Islam. Amin. Allahumma. Wis. Jadi kalau orang yang mati itu kelompok am, kelompok awam, maka ziarah kepada orang yang mati yang am atau mendoakan orang yang mati yang pertama tadzkirah, agar kita ingat bahwa kita yang satu jenis, kita yang satu level, kita yang satu derajat dengan yang mati ini, sama nanti akan mati persis sebagaimana dia mati. Ini niat yang pertama. Yang kedua, tabsyirah, membahagiakan orang yang mati. Karena orang yang mati itu, kalau kita hauli, kalau kita kirimkan doa, kalau kita kirimkan sedekah, bahkan ihda'us tsawab, kita kirimkan pahala, maka ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Lebih bahagia kepada orang itu dibandingkan ketika orang itu masih hidup, diberikan dunia dan seisinya. Lebih bahagia ketika dia mati, ada yang mendoakan, ada yang mengirimi bacaan Al-Quran, ada yang membacakan surah Yasin, ada yang memberikan sedekah, pahalanya dikirimkan kepada orang yang mati. Karena apa? "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis, wa fi riwayah kal ghariqil mughawwas." Orang yang mati itu sama dengan orang yang tenggelam di laut. Sehebat-hebatnya orang, kalau sudah di dasar laut, dia tidak bisa menolong dirinya sendiri kecuali ditolong oleh orang yang ada di atas. Oleh karena itu, orang yang tidak ada pertolongan kecuali dari atas, lalu ditolong, betapa bahagianya. Makanya, orang mensedekahkan orang yang mati itu, kalau dalam bahasa Madura disebut rebbe. Apa rebbe itu? Rebbe itu rep-ngarep dari bâbâ. Lah, orang Madura kan gitu kan? Mè' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Ènyamaè rebbe, rep-ngarep dari bâbâ. Ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Ènyamaè mantan, èman-oman bân pellotan. Ènyamaè manto, manyaman na' poto. Ènyamaè jhârângkong, kadhângnga jhârângghâ', kadhângnga jhârungkong. Ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Apa kakè, Jiu? Orèng akandhâ tongket. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, diingat. Jadi kalau yang mati itu kelompok am, maka niatnya yang pertama tadzkirah, agar kita ingat bahwa kita akan mati. Yang kedua, tabsyirah, agar dia bahagia, diampuni dosanya. Amin. Amin. Makanya kata Rasul, "Ummati ummatun marhumatun tadkhulu fi kuburiha bidzunubin kal jibal wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Umatku itu umat yang tidak sama dengan umat-umat terdahulu. Umatku itu kalau mati bawa dosa, dosanya itu bisa diampuni oleh Allah berkat doanya orang yang masih hidup. Bahkan orang mati dari kelompok umat Nabi Muhammad bisa dikirimi pahala, ihda'us tsawab. Bagaimana dengan ayat, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a"? Manusia tidak bisa mendapatkan pahala kecuali yang ia kerjakan sendiri. Ayat ini ada dua jawaban dari sahabat Ibnu Abbas. Yang pertama, ayat ini bukan untuk umat Nabi Muhammad. Karena ayat ini panjang. "Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratu wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Jawaban yang pertama, ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a" ini bukan untuk umat Nabi Muhammad. Buktinya diawali dengan ayat, "Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa." Ini untuk umat-umat terdahulu. Ini jawaban yang pertama. Kalau ada yang bilang, "Enggak, khitabnya umat Nabi Muhammad. Buktinya ayat ini ada di Al-Quran, berarti untuk kita." Sahabat Ibnu Abbas menjawab, "Kalau memang ini khitabnya untuk umat Nabi Muhammad, untuk kita, maka ayat ini mansuhul hukmi, hukumnya dirubah oleh ayat yang lain." Ayat apa yang menasah? "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ayat ini merupakan ayat nasikh dari ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Ayat ini dihilangkan hukumnya, buktinya dari ayat "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum" ini menunjukkan arti bahwa dzurriyyah seorang anak bisa nanti berada di surga orang tuanya. Kalabân artian bisa ghânjhârân èampongngaghi dâ' ka orèng, pahala bisa diberikan kepada orang lain. Jadi, kalau yang mati tingkatan awam, kalau yang mati orang biasa, maka niat kita menghauli atau mendoakan orang yang mati, yang pertama, litabsyirah. Nomor dua, tadzkirah atau tadzkirah, agar kita ingat bahwa kita akan mati. Yang kedua, tabsyirah, untuk membahagiakan orang yang mati itu. Kalau yang mati gak punya dosa, bagaimana? Karena orang itu ada yang mati bawa dosa, ada yang gak bawa dosa. Mohon maaf, mohon maaf. Ada yang mati itu orang gila. Orang gila gak punya dosa, kan? Karena dia gak mukallaf. Terus anak kecil mati. Makanya akhirat itu ulama beda pendapat. Ada yang menyatakan akhirat itu isinya tiga. Ada surga, ada neraka, ada tempat antara surga dan neraka, namanya a'raf. Al-jannah wan nar wa ma bainahuma al-a'raf. Surga, neraka. Antara surga neraka ini ada tempat namanya a'raf. Yang soleh masuk surga. Yang salah masuk neraka. Kalau seperti orang yang gila, anak kecil, masuk a'raf, masuk surga gak bisa, masuk neraka gak bisa. Namun pendapat yang muktamad, "Wa mad daru illa jannatul liman ittaqa, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." Di akhirat itu cuma ada dua tempat saja, surga dan neraka. Terus, untuk anak kecil ke mana? Masuk surga. Orang gila masuk surga. Dan orang gila ini paling gampang masuk surga. Gak usah sholat, gak usah puasa, gak usah ngaji, masuk surga. Gila. Barangkali ada yang sudah mulai malas sholat. Ma' ghellâ'. Nanti bisa disetor namanya. Saya daftarkan kelompok yang ketiga ini. Gak usah sholat, gak usah puasa, tapi masuk surga. Gila. Mudah-mudahan kita menjadi orang gila. Sapa sè amin, ya? Mudah-mudahan kita dijadikan orang yang selamat dunia akhirat. Karena doa kita, "Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiyah." Apa sihah? Sehat jasmani. Apa afiyah? Afiyah, sehat akal dan hati. Makanya kedua-duanya kita minta, insya Allah kalau kedua-duanya sehat, kita akan selamat dunia akhirat. Amin. Kalau yang mati itu adalah orang yang nggak punya dosa, maka bukan tabsyirah, bukan membahagiakan, tapi untuk meninggikan derajatnya. Punya anak, anak kecil wafat, anak kecil mati, kita doakan. Kadang-kadang NU, Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu jangankan yang sudah besar, yang sudah tua, anak kecil sekalipun itu 7 hari 7 malam ada acara mendoakan. Betul. Tetangga tanya, "Loh, kok didoakan? Ini kan anaknya belum punya dosa." Kata ayahnya, "Nggak apa-apa, dia kan tidak minta warisan harta. Saya kasih doa sajalah." Mènta dhunnya dâ' remma jhâ' matè. Lah, kenapa didoakan? "Wa yu'li darajatihim," agar surganya makin tinggi. Kalau surganya makin tinggi, maka nanti orang tuanya surganya juga tinggi. Kenapa? Karena kalau ada anak kecil mati, kata Rasul, ayah ibunya nanti juga akan masuk surga bersama anak yang mati ini. Makanya dulu ada sahabat punya anak kecil, anaknya wafat. Sahabat ini bingung. Akhirnya Rasulullah menghampiri sahabat ini, lalu Rasulullah bersabda, "Fasbir, ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk." Sabar ya, sabar. Apakah kamu tidak senang kalau nanti di akhirat anakmu menjemput kamu di pintu surga? Anak yang mati kecil ini, anak kecil yang wafat ini tidak mau masuk surga kalau ayah ibunya tidak ikut ke surga. Artinya apa? Yang punya anak kecil wafat, bersabarlah. Itu merupakan tanda sampeyan akan masuk surga. Yang punya anak kecil wafat, bersabarlah. Itu tandanya orang tuanya akan selamat. Sampeyan yang punya anak kecil tapi tidak wafat, jangan dicekik. Bân jhâ' tako' pas ècekkel lagi. Apa tang ana' lèma' ghu matè sakalè kan. Pola nomer duwâ' ro jhâ' ècekkel ma' lèma' dhellik. Tor. Turut. Ya. Diturut. Artinya diturut. Karena nanti dia akan menyelamatkan dengan doa ketika kita sudah mati. Wis, tadzkirah, tabsyirah. Sekarang yang dua lagi ini yang mati bukan orang biasa. Ini kelompok khos, kelompok khawas. Siapa? Kè Maksum Mahfud. Ini bukan kelompok am, ini kelompok khawas. Beliau ini adalah mursyid thariqah Naqsabandiyah. Beliau ini adalah ahlil jannah. Beliau ini ahli surga. Lah, makanya kita mendoakan tiap tahun kepada Kiai Maksum. Sebenarnya bukan mendoakan Kiai Maksum agar diampuni dosa. Saya yakin, hakul yakin Kiai Maksum ini nggak punya dosa. Kiai Maksum ini waliyun min auliyaillah. Buktinya, loh, pada malam hari ini yang hadir sebanyak ini. Waliyun min auliyaillah itu matinya saja mengumpulkan orang yang terpisah-pisah. Kalau kita ini yang banyak dosa, hidupnya saja memisahkan orang yang berkumpul. Betul? Loh, sampeyan kok hadir sebanyak ini? Kalau bukan beliau ini bukan waliyun min auliyaillah. Beliau mursyid thariqah. Thariqah itu adalah jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam kitab Adzkiya, kapal itu bagaikan syariat, laut itu bagaikan thariqah. Lalu ada mutiara. Maka hakikat itu adalah mutiara yang sebenarnya. Kita ini masih tingkatan paling bawah. Thariqat itu sudah menuju wusul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau yang hadir ini ahli surga, apalagi yang sudah thariqah, apalagi yang sudah hakikat. Sehingga hadirnya kita pada malam hari ini, ini bukan untuk mendoakan Kiai Maksum Mahfud untuk diampuni dosa. Bukan. Yang pertama, perhatikan. Lit tabarruk, kata ulama. Ma makna tabarruk? Akhdhul barakah. Kita memohon kepada Allah. Dengan hadir di sini, kita mendapatkan barokah dari Allah berkat wali Allah yang bernama Kiai Maksum Mahfud. Amin. Amin. Apa maknanya barokah? Barokah itu ziyadatu khairin minallah. Orang yang mendapatkan barokah itu semakin baik hubungannya dengan Allah. Yang sebelumnya tidak sholat berjamaah, jamaah dia. Yang sebelumnya tidak ngaji, ngaji dia. Yang sebelumnya pelit, ngasih 2.000. Lumayan. Yang sebelumnya ngasih 2.000, 5.000. Yang sebelumnya cuma 5.000, 10.000. Seperti tadi, pas kardus berjalan, alhamdulillah. Kata Pangkayung, tangannya semuanya ke dalam kardus. Entah masang atau ngambil yang di dalam, nggak tahu lah. Masang, ya, masang. Alhamdulillah. Mudah-mudahan diterima oleh Allah. Mudah-mudahan bisa membeli surganya Allah. Jadi nanti kalau itu untuk pondok pesantren, kalau amal itu untuk masjid, nanti yang masang itu akan ikut masjid semuanya. Di mana? Tergantung yang masang. Kalau masang 100.000 di tempat imam, 100. Kalau 50 di tengah. 20 pintu bagian timur. 5.000 yang di luar itu. Masang 2.000, tangga paling bawah. Masjid mangkat orèng aghâgghâr ka bâbâ, dè. Ijâ' la 2.000, dè. Bâdâ sè sara'an polè, masang 1.000. 1.000. Lu kencing aja 2.000 sekarang. Masa masuk surga 1.000? Lah coba sampèyan kencing bayar 1.000. Èro akemmè saparo kakè. Saparo noro' kècèng ka bengkona. Tapi gak ada yang pasang 1.000, gak ada ya. Gak ada yang ngaku. Amin. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Kurang 15 menit. Ya, sapa sè ambuwâ, Bu? Cè' kè ngabâlâ kurang 15 menit. Mayu. Ko' makè è roma mon ta' tèghâ ro-toron, ta' toron. Pengajian. Ya, suruh pulang duluan saja, Kiai. Ini bahaya, Kiai. Ini mungkin silsilahnya masih sambung sama Panji Gumilang ini kalau dari. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhu mè' cè' dâlem apa nyandâr nè? Oh, rèpot dhâddhi rèng kènè' nè. Neng dâ' iyâ lesso nyandâr col opo. Cakoppa, cakoppa. Arè sè kènè' karo bhungkana. Anu, anu, ayo, na, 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 na. Na, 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 na. Wis, mudah-mudahan kita mendapatkan barokah Kiai Haji Maksum Mahfud. Amin. Dan insya Allah mendapatkan barokah. Bagaimana tidak mendapatkan barokah? Jangankan sampean hadir, jangankan sampean bersusah payah nyampe sini. Bidzikris shalihin tanzilur rahmah wal barakah. Kita gak hadir di rumah saja membicarakan orang-orang soleh. Kiai Maksum Mahfud dibicarakan seperti tadi. Kiai tadi, Kiai Tukiuddin, siapa? Satukihuddin tadi yang menjelaskan beliau itu akhlaknya luar biasa, beliau itu peramah bukan pemarah, kan gitu. Ketika diceritakan, menceritakan, enggak di sini, di rumah sampean sambil tidur-tiduran menceritakan orang-orang soleh, itu tanzilur rahmah wal barakah. Turun rahmatnya Allah. Amin, kota. Aduh. Berkat ngala' ghândhuwâ' nè. Dulu guru saya itu tahun berapa saya nggak tahu, tapi beliau pernah lama di Ketapang Kayung. Guru saya itu namanya Kiai Haji Zarkasi bin Kiai Abdul Hamid. Bahkan dulu Bapak Hamzah Haz itu sempat menjadi khatibnya Kiai Haji Zarkasi, guru saya itu. Beliau itu menyebarkan Islam, salah satunya di Ketapang, dan beliau, guru saya itu humoris. Guru saya itu tidak mau kalau dijuluki Makkè. Jadi pernah di Madura guru saya itu bersama dengan temennya pakai kuda ketemu sama orang, orang menyapa lalu tanya, "Dem, ka' kamma a Makkè?" Guru saya menjawab, "Entara ka dâjâ'ânna, Li." La carana orang kita tahu gini. La neng, rek, cerita. Temannya guru saya itu, "La haula wala quwwata illa billah." Ada ka monyè kè kocèng kènè ngèdhâ' kakè. "Kamma Makkè?" "Entara ka dâjâ'ânna, Li." Temennya tanya, "Kenal Kiai?" "Enjâ', ta' kenal." Engko' panggil alè'. Sapa manggil alè' ko' ngoca' elli'? Èngolok elli', ya, engko' nyambâ dima'ke. Itu kata guru saya. Mohon maaf yang di luar Madura. Untuk tahu artinya silakan baca. Ini gak ada bacaannya di bawah ini kan? Gak ada. Oh, silakan kalau lebih jelas nanti untuk yang janda telepon di 0821 3064 164 semua. Tapi khusus janda, untuk yang bapak, mohon maaf, Pak, nggih. Tidak melayani cowok, jadi. Jadi sapa soro ngonjhâng ko'? Wong saya masih umur 34, Kiai. 34, memang muka seperti 18 tahun, jadi. Jadi sampèyan gak salah tadi. Ya, jhâ' rèngan nyarè sè ngodâ ya ghi' lebur ka janda. Mon sè ta' lebur ka janda nyarè penceramah sè omor 98 rowa. Ajuwa ceramah sèng malem, sobbhu matè juwa. Wis, diingat ya. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Yang jelek-jelek ini nanti jangan dibawa pulang. Tabsyirah, tadzkirah, tabarruk, tawassul, ini mohon diingat-ingat sehingga jadi tambah wawasan. Jelas? Jadi tabarruk, akhdul barokah. Jadi kalau yang mati orang biasa, memohonkan ampun terus agar kita ingat bahwa kita akan mati. Kalau yang mati itu tingkatan khas seperti Kiai Maksum Mahfud, bukan untuk tadzkirah wa tabsyirah, tapi lit tabarruk wa tawassul. Tabarruk, akhdul barokah. Yang nomor dua, wat tawassul. Apa tawassul itu? Kita mencari perantara agar kita juga wusul kepada Allah. Kenapa kok demikian? Kita saat ini untuk wusul kepada Allah, kalau tanpa melewati wali-walinya Allah, boh, sulit. Sulit rasanya. Kenapa? Kita sekarang sudah hidup di zaman yang zaman penuh fitnah. Betul? Betul. Kemaksiatan di mana-mana. Dulu, oh, maksiat itu masih jarang. Dulu. Kalau dulu ada maksiat, itu tentu masih belum tersentuh alim ulama. Memang ada di tempat yang jauh dari ulama. Kalau ada orang bermaksiat dan alasannya dua ini, ini namanya ma'dzur. Yang pertama, nasya'a ba'idan 'anil ulama au qaruba ahdi bil Islam. Ini kata kitab fikih. Kalau ada orang bermaksiat, kok bermaksiat? Tidak tahu hukumnya, jauh dari ulama, maka dia agak dosa. Yang kedua, atau qaruba ahdi bil Islam, dia baru masuk Islam. Banyak kiai, tapi dia mu'allaf, baru masuk Islam. Kalau dia berbuat dosa, diampuni oleh Allah. Karena apa? Belum tahu. Masih proses belajar. Kalau tanpa dua itu, nggak bisa. Lah dulu kalau yang maksiat karena nggak ada ulama, kadang-kadang jauh dari ulama. Makanya ulama menyebar ke mana-mana. Lah, Jawa, Jawa itu kan kenapa dulu kan rata-rata bukan Islam toh. Muncul Wali Songo berdakwah, Sunan Jaga Kali atau Kalijaga, kan beliau dakwahnya itu dengan seni, betul? Lir ilir, lir ilir, tandurè wis sumilir. Kan gitu nggih? Ada sloko, sloko, sloko bato', bato'è ola ilo, siro menyanu solo, lè ollè payung wutu. Makanya sekarang ada qasaid hadrah. Ini juga bagian dari dakwah. Di Madura, mohon maaf, saya nggak tahu Ketapang Gayung. Madura, Bangkalan, Sampang. Nah, apa maksudnya ini? Hah? Loh, perasaan saya minta janda, kok dikasih bantal? Sakalangkong, sakalangkong. Selimut dan guling maksudnya. Ah, macam ngèdhâ dinna' kok ya, zaman. Baiklah hadirin, ya, yang mau pulang silakan pulang, saya istirahat dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros sakalangkong, nètèya, mandhâr maso' sowarghâ bântal-bântal sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kita hidup di zaman yang penuh kemaksiatan ini. Kalau tidak ada sanad, tidak ada silsilah, tidak ada rantai dengan orang yang sudah wusul dengan Allah, sulit rasanya kita akan sampai kepada Allah. Makanya, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Yang bisa langsung kepada Allah, silahkan, gak usah tawassul. Tapi kalau kita belum tentu nyampe kepada Allah, kita tidak bisa wusul kepada Allah, fakun ma'a man kana ma'allah, maka dekatilah orang yang orang itu sudah sampai kepada Allah. Fa innahu yusiluka ilallah, orang itu akan mengantarkanmu juga sampai kepada Allah. Jelas? Kenapa? Apa bedanya antara orang sekarang dengan orang dulu? Dulu itu istiqomah. Makanya jangan heran, orang-orang dulu itu banyak karomah. Kata orang Madura, keramat. Kenapa kok demikian? Orang dulu itu beribadah kepada Allah itu istiqomah. Memang pesan Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Kalau dalam keadaan bahagia, kalau dalam keadaan senang, beribadahlah kepada Allah secara sempurna. "Ya'rifka fis syiddah." Kalau sampeyan dalam keadaan sulit, nggak usah diminta, Allah pasti menolong. Konsepnya beribadah, bersambung kepada Allah ketika bahagia. Dalam keadaan susah, Allah akan menolong. Sementara yang kita laksanakan, kalau susah kita yang beribadah, kalau bahagia kita lupa. Betul? Kalau dikasih sakit, abuh, samalem, Allah èkadhibi'i. Pakè ghighi, Allah, Allah, Allah. Betul kan? Itu kalau lagi sakit. Coba sembuh, lain. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami dujan ngakan. Ngakopa. Jadi kita ketika bahagia dan dalam keadaan susah, beda. Ulama dulu ketika bahagia, dia berzikir kepada Allah. Dalam keadaan susah, dia berzikir kepada Allah. Istiqomah. Dia tidak berubah karena berubahnya keadaan. Betul. Lah kita ada corona saja kita, ya Allah, kemarin 2021. Apa sè lo' èbâca? Di Madura itu selama corona, nggak cukup di masjid, keliling kampung baca burdah sambil bawa obor. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Ghi' corona. Corona bârâs, billahi maghi oncor la èlang. Bânnè karo burdâna, oncor la èlang ta' èbâca. Saya tadi sempat tanya sama kiai, "Kiai, waktu corona di Ketapang Kayung baca apa? Baca burdah?" "Tidak, baca akasah keliling kampung." Sekarang baca akasah? Nggak ada. Kenapa? Coronanya sudah hilang. Jadi kita kalau lagi butuh mendekat, kalau sudah kita mundur lagi. Makanya untuk wusul kepada Allah agak sulit. Cuman, meskipun kita mungkin tidak bisa wusul kepada Allah, kalau kita dekat kepada orang yang sudah wusul, insya Allah kita juga akan wusul. Kita tidak bisa mendekat kepada Allah. Namun ketika kita dekat kepada orang yang dekat kepada Allah, orang yang dekat kepada Allah ini akan mengantarkan kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas. Jelas, ngghi? Ini tujuan dunia. Di akhirat, nanti Kiai Maksum Mahfud ini akan membawa kita ke surga. Amin. Makanya yang memberi syafaat itu ada lima. Nabi Muhammad, Al-Quran, bulan Ramadan, malaikat, karena ada ayat, "Wala yasyfa'una illa liman irtada." Terus yang nomor lima, as-solihun, orang-orang soleh. Nanti Kiai Maksum Mahfud itu ketika mau masuk surga, disetop sama malaikat. "Kiai Maksum, mau ke mana?" "Masuk surga." Malaikat, "Berhenti dulu. Barangkali ada sanak, kerabat, santri, tetangga yang mau dibawa." Buh, banyak kalau dibawa semua malaikat. Yang hadir ke haul saja itu sekitar 30.000 dengan bayangannya. Cok lampuna bânnya' nih. Kalau dibawa semua itu banyak, apa kata malaikat? "Hatta walau kanu adadatan nujum." Sekalipun sebanyak bintang di langit, kalau kau berkehendak untuk dibawa, silahkan dibawa. Mungkin amal kita tidak bisa masuk surga. Mungkin amal kita tidak bisa menjadikan kita selamat. Tapi kalau kita dibawa oleh orang yang selamat, kita akan selamat. Amin. Amin. Boh, bânnè karo ghâbây SIM, Ka'. Bânnè karo ghâbây SIM. Makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan. Kalau ada yang mengawal kita, alhamdulillah, kita tidak akan kerepotan. Saya keliling di Kalimantan ini, di Kalimantan Ketapang, dikawal sama Banser tuh, Barisan Serbaguna itu. Tuh dari pagi gak makan ini. Saya makan, dia di luar. Saya ceramah, dihabisin sama Banser. Jhâ' ngalèng, ya, dikawal. Makanya aman. Kenapa? Ada Banser. Ngèbâ deh. Wah, ada. Pokoknya kalau ada yang ngawal itu pasti selamat. Kita ini bermasalah. Tapi kalau yang mengawal nanti itu Kè Maksum Mahfud, kita akan masuk surga. Amin. Saya sering memberi contoh. Mohon maaf. Misalkan kita melakukan pelanggaran. Yang hadir ini mau ke Malaysia Kucing. Sampèyan mau ke Malaysia Kucing, sampèyan bawa narkoba. Umpama, mohon maaf ini cuma contoh. Mohon maaf ini cuma contoh. Sampèyan mau ke Malaysia Kucing, sampèyan rombongan ada 100 orang mau ke Malaysia Kucing, sampèyan bawa narkoba. Kira-kira bermasalah apa tidak bermasalah? Tapi kalau yang mengawal di depan itu adalah Kapolres Ketapang Kayu, maka di perbatasan sampèyan tidak akan diperiksa. Jelas? Sampèyan akan lolos masuk Ketapang kalau yang mengawal sampèyan itu adalah Kapolres Ketapang Kayu. Bukan takut sama sampèyan, sama mobil terdepan yang warna coklat itu. Kalau dikawal pasti selamat. Mohon maaf, saya di Madura pernah ke pengajian di suatu kabupaten namanya Pamekasan. Ada satu desa namanya Pelengaan Daya. Saya pas mau lewat, kebetulan ada pasar tumpah. Jadi mobil saya gak bisa lewat karena pasaran. Saya telepon panitia, "Panitia, mohon jemput saya pakai sepeda motor. Mobil saya gak bisa lewat, ini pasaran macet." Kata panitia, "Mohon maaf Kiai, kalau dijemput sama sepeda motor, tidak enak bagi kami panitia, kurang sopan. Saya jemput pakai mobil." "Loh, gak bisa pakai mobil, Mas. Kalau bisa mobil saya, saya masuk." "Enggak, Pak Kiai, mau saya kawal. Kalau dikawal nanti pasti bisa." Akhirnya dijemput pakai mobil, dikawal. Alhamdulillah bisa. Saya dikawal pakai ambulan. La haula wala quwwata illa billah. Èkonè'è bân ambulan kok. Saya masuk di mobil ambulannya itu. Mobil saya di belakang. Tino, tino, tino. "Kasih lewat, kasih lewat, beri lewat, beri lewat." Arapa? Sè lèbât mayyit. È dâlem, Kholil Yasin. Ya Allah, saya berdoa, "Allahumma hidup, ya Allah. Allahumma hidup, ya Allah." Lu kan banyak video itu loh, video pura-pura mati, mati beneran itu kan. Saya takut, ya Allah. Abu, apa sè lo' èbâca? Jhâ' karo du'ana Petra sè lo' èbâca, Bu. Sè èbâca kabbhi dâlem, "Ya Allah, odi', ya Allah, odi'." Kepikiran, haram kèra pikiran takonè' binè' bâdâ sè aghântè' è roma. Binèna ètong kabbhi, "Nanja' mè' andi' akal ngèbâ'aghi ambulan." Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Èkawal bân ambulan, "Neno, neno. Kasih lewat, kasih lewat." Ya Allah, kalau di luar doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu an." Tapi alhamdulillah, karena bukan saya yang salah, ini panitia yang keliru. Saya, alhamdulillah, gak apa-apa. "Ya Allah, hidup, ya Allah." Alhamdulillah, saya tetap hidup. Nyampe rumah tengah malam, hidup. Abâri pampentong bândhâ bi' ko' kakè dâggi', yo. La engko' rè la sè odi'. La sè tessa ceramah rè nyangghu jhârângkong bi' kakè, ya. Mangkabin sakalè bi' ko' kakè dâggi'. Ya Allah. Jadi kalau ada yang mengkawal, akan selamat. Siapa Kholil Yasin? Kholil Yasin ini bukan anaknya kiai. Anaknya orang tani. Tapi kalau ambulan yang membawa, meskipun cuma Kholil, orang memberi jalan seluas-luasnya. La haula wala quwwata illa billah. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita yang bermasalah ini nanti bisa dibawa oleh Kiai Maksum Mahfud untuk menuju surganya Allah. Itulah faidahnya syafaat pertolongan. Kita akan selamat dengan syafaat itu. Wis, ada berapa? Empat. Satu. Ya. Ya. Kan? Teppa' ka rèng Hongkong sè ngajhi rèya. Makanya nanti pulang dari sini sampean punya oleh-oleh. Dapat apa yang ngaji? Empat. Apa saja? Lah, itu lupa semua saya tadi. Tadzkirah, tabsyirah, ini untuk orang awam. Tabarruk wa tawassul, ini untuk orang yang istimewa seperti Kiai Maksum Mahmud. Mudah-mudahan kita mendapat barokah, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat beliau di akhirat. Amin. Kiranya ini yang bisa kami sampaikan, 1 jam. Mayu. Ayo, angka' tanangnga sapa sè terros. Kor janda, janda, ya, mayu. Tandai kawin, ya. Ya, sejam. Lu ceramah tuh kan 1 jam. Di Ketapang Kayung kalau ceramah berapa jam? 3 jam. Bocah ngonjhâng kiai, ngonjhâng diesel, royu. Lagi dingngaghi, mangkè sampai sobu, ya. Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan barokahnya Ki Maksum Mahfud. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat. Karena beliau ini ada sanad, ada silsilah, ada rantai kepada gurunya, gurunya kepada gurunya, gurunya kepada gurunya, sampai sambung kepada pendiri An-Naqsabandiyah, Asy-Syaikh Muhammad bin Muhammad Naqsabandi, yaitu yang terkenal dengan ulama namanya Bahauddin Al-Bukhari. Jadi terkenal dengan Bahauddin Al-Bukhari, Muhammad bin Muhammad Naqsabandi. Dan dia bersambung kepada baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dibawa oleh gurunya, dibawa oleh gurunya, dibawa oleh gurunya, dibawa sampai ke surga. Dan kita adalah pengikutnya di bawah, insya Allah akan selamat. Amin, Allahumma amin. Bila ada yang kurang berkenan di hati para hadirin, mè' enga' tang binè kakè, Lè'. Apa nambuwâ pas ta' èbâghi? Terros, iyâ. Iyâ, sè è bâbâ terros. Sè è attas nyabu ta' lèca' bi' kakè. Bâ maksod ta' lesso dâ' iyâ. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita di lain kesempatan. Amin. Mudah-mudahan kita diberi umur yang panjang. Amin. Amin, Allahumma amin. Mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah. Kami sampaikan ungkapan yang terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin.